Bethunani makaphele u2024 because sinqamele uthando nesithembu. Season 8 sesivile ke uba uyaqala nge-22nd kaJanuary 2025. Yo uba mandithi 2022 ke sana ndirekhoda ivideo ndisozela. So ke bethunani kuthiwa ngoku yi-real novela. Never, because izobe idlala twice a week. Uthando nesithembu kuthiwa liqala nge-22 kaJanuary on Wednesday, kuzawudlala 2 episodes that day. Eyokuqala izawudlala ngo-8, eyesibini idlale 9:30, and then ubheka phambili ke ngoku izawudlala Wednesdays and Thursdays. Niyava? Twice a week. Now kuthiwa ke bethunani kuninzi okuzawube kusenzeka, so funeka sibone ba uTata Mosamisiliku uzawujaglisha njani yonke into. As you guys will remember, last season uphele ku-introducewa wife number 5 esimbone eyotya naye. So ke ngoku kuthiwa ngoku uTata Mosamisiliku kuzawubonwa ke uba uzawukwazi ujaglisha iba ifamily sanda namakhosikazi nabantwana. And then ke ukwatshiwo noba isizathu sokuba kwenziwe ii-episode ezi-24, which is more than the other seasons. Ayikho isizini yakhe ne-episodes ezingakaya, hence izobidlala twice a week, is because abantu ke baye banikezela i-feedback besithi they want more, and then ke bekhalazela nalento sasoloko sishiywa, you know, kuthiwa there's no more cliffhangers. Yabo, yonke into izawuadresswa, kuzawubakho i-emotional confrontations amongst the family. Sayazi sonke into ezenzekayo bethunani. From today going forward nzobe ndisenza i-throwback, ndinikhumbuza ba ku-season 7 kanene bekusenzeka ntoni and zintoni esifuna uzibona zixoxwa zixazululwa. Uyaqonda, because kaloku ibiyinto yanini leyo, abanye abantu mhlawumbi bakhumbuli. So ke as besitsho ke bona ke ba they gonna make sure that they tackle zonke izinto besinikezele i-feedback ngazo. Soloko kwashiywa kukho izinto ezingakhange ziqosheliswe, so yonke into ngoku izawuqosheliswa. So I'll be doing i-videos ndichaze uba niyakhumbula between uMangwabe noMayeni kwakho le issue, between uMacele nobanibani kwakho le issue. So ke ngoku ithini inantsi into esizilindeleyo kulo season 8 uba kuzothethwa ngazo. Nange-wives ke kuchaziwe uba masilindele ntoni kuzo. I will do ivideo elandelayo. Anyways ke guys, sawubonana kwivideo elandelayo. Njengoba nditshilo kungabikho mntu uzawukhalaza ozawuthi bamkhophoza ukhuphula into ezindala. Throwback izaba zi-throwback. Ndinikhumbuza uba kanene zindoni izinto ezisajingayo esifuna ukwazi uba kwenzeka ntoni. Niyakhumbula uba kukho nabantu ekwathiwa zii-furniture. Bazibonile kanye bavile ke bebizwa i-furniture. Surely bazawufuna ukuba aphendule umyeni uba ebetsho njani buyi-furniture. So ke guys, look forward to i-video zam on uthando nesithembu. Ingaske ndimbona uDisemba sele phela man guys, sekuvulwe nezikolo because we cannot wait for the 22nd of January. Anyways, uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nani nicinga ntoni ngayo. Ndanibona kwivideo landelayo soon. Bye.